Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 3 tarík Epril, 2025. Aijjar hóboror surhí. Amerikar hókumotor modot Rohingya refugir. ARSAr Mogor daiyót larar hámla, Mongdu cóoror perecan. Pakistan Australiar modot Bormar búsalot decóttoré héfazot goríbor. Arkan Armyr Mogor daiyót toiyari decótti ókkoloré military training loibor hókum. Insaniyotor hókkor dair aros Israeloré ICC torfóttun dóribor. Bormar military elan larái bon goríbar decóttor uore hámla. Mogor dair fúañti mili nizor koumor zator zulumor obottac. US President Donald Trumpor hókumotottí Amerikanor decótta miliyona zin Bangladec Cox's Bazar kemor bútore hána fina loi racon loi duk fatte hítaralla bóli héndilla 17,000 metric ton héndilla hána jaáñs loiyóna, ziín niki Bangladecor cóor Chittagong modé foóñsaiye bóliyo Amerikar hókumotor ministry torfóttun elan goijjé. Aró fúañtiyóna hána foóñsaiye dé éçe bútore Rohingyalla zorurot lagedde héndilla soiledde oinno hána fina dabai ocút becá-becí sis ókkol Rohingya ókkol edde héndilla Bangladecor kessú elakar manúic ókkoleyó faida hásil gorí fan héndilla Amerikanor torfóttun foóñsai dé híyanor modé Rohingya refugee ókkoleyó becá-becí cúkuriya gán adai goijjé. Rohingya refugee re racon ibá fottí zone faibolla bóli WFP World Food Programor hañsé diya zaibo bóliyo Amerikar torfóttun elan goijjé. Rohingya ókkol muúmikká lagatar modé insaniyotor modot agor dhíkka fai zaibolla bóli Amerikaye hámicá sañtí zaibo bóliyo hoiyé. Yián óiye dé US Ministry report. Myanmar Arakan State Mongdu de Buthidaung area modé ehónor thaimor modé Mongdu cóoror modé zibá Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé Rakhine Army torfóttun házinna 6 bazé de beinna 6 bazé dormiyanor mazé manúic no nolibólla bóli karfiu zari goijjé dé íbar modé héndilla honó uggúa manúic karfiu kanunor hélafor baára zatte óile hítararé fúañti gireftar gorí ekcon loi zaibo bóliyo Mogor dair torfóttun elan goijjé. Ar karfiu íba kiyólla zari goijjé en hoitase kessú maincé sual goijjé dé íbar modé héndilla Mongdu area modé zibá Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dai zibá ARSA Rohingyar Freedom Fighter, Arakan Rohingya Salvation Armyr dase lorasora din bodin bari aiyér. Ar héndilla Mogor dai edde ARSA loiyó larái din bodin bari aiyér dé híyanor fúañti decótta edde héndilla becá-becí manúic ókkol dhorór hálotor modé ói aiyér dé híyanor fúañti kessú héndilla Mogor daiyor military yó mara giyé bóliyo Mogor daiye elan goijjé. Mongdu de Buthidaungor modé asé dé Rohingya ókkol bicí sintat de dhorór hálotor modé asé dé híyanor fúañti héndilla Mongdu cóoror Bura Sidda farar modé asé dé Rohingya ókkoloré farattú neli zaibolla bóli Moge becá-becí enzam ókkol di aiyér dé híyanor fúañti Mongdu area modé asé dé Rohingya ókkol bicí sintar sáñte guzara forer bóliyo perecanir sáñte Arkan Times modé report goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Pakistanor hókumotor Prime Minister Sharifor torfóttun Bormar bútore búsalor zoriya duk faiyé dé héndilla manúic ókkoloré hána fina dabai ocút sáf faní héndilla 35 ton foijjonto Pakistan hókumot torfóttun Bormar military decótta ókkoloré modot gorí zaibolla dan goijjé bóliyo Pakistan Ministry Office or torfóttun elan goijjé. Héndilla Australiar Prime Minister Albanese or hókumotor torfóttun Bormar bútore búsalor zoriya duk far ar manúic ókkoloré basai loiyóna hefazoti intezam loi modot gorí zaibolla bóli héndilla US dollar 2 million or uore foijjonto military hañsé foóñsaiye dé híyanor fúañti Pakistan edde Europe Union edde héndilla aró UN or daiye becá-becí Bormar bútore modot foóñsai aiyér dé híyanor fúañti héndilla decótta ókkoloré basai loi fare dé héndilla team ó foóñsaiye bóliyo Pakistan edde Australiar hókumot torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Australiar report. Myanmar Arakan State or bútottín Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dai zibá Rakhine Army AA torfóttun noiya uggwá kanun fas goijjé dé íbar modé héndilla Arakan State or bútore Gamdi Lodi Kundiyana azad goijjé dé héndilla zaga ínoré sóli zaibolla buli ducmon ókkole hámla gorí aiyé dé hínoré ruká foribó buli hoi héndilla noiya uggwá kanun zari goijjé dé íbar modé 2 bosór hañsé foijjonto zat dórmo forók nogorí fottí zonottún military training loiyóna Arkanoré hefazot rakón zoruri buliyó Mogor daiyór hotá hoiyá zimmadar Than Min Naing or torfóttun elan goijjé. Ar híbar modé Rohingya de Rakhine de oinno koum de héndilla Rohingyar bútore maiyafuaindóttiyó training loi za foribó hoiyé dé híyanot Rohingya ókkol bicí maiyafuaindór uore Islamic kanun loiyóna hefazot rakí aiyé dé héndilla maiyafuaindóre training lodde óile Rohingyar uore Islamor kanunor hélafor bara beca beci zulum ói aiyér buliyó insaniyotor hókor dair hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modé héndilla 18 bosór uorottú 45 bosór dormiyanor mazé asé dé fottí zonottú training lowa foribó. Héndilla beca beci oinno dair ókkole hámla gorí aiyé dé hínoré rukíbolla fottí zonottú zimma buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttun Palestine Gazar uore lagatar modé genocide de kotole am zulum gorí lak foijjonto manúic mari félai dé hálot loiyóna duniyar High Court ziyán ICC, International Criminal Court or zimmadar Mister Karim Khan or torfóttun Israelor hókumotor Prime Minister de Defense Minister re dóri zaibolla hókum goijjé dé hálot loiyóna héndilla Israelor Prime Minister torfóttun European Union de Hungary modé sófor goríbolla toiyari lotte hálotor modé zibá insaniyotor hókor dai Amnesty International dair torfóttun Hungary torfóttun Israelor Prime Minister re dóriyóna ICC modé foóñsai dibolla hókum goijjé buliyó Amnesty International torfóttun Hungary Prime Minister Viktor Orban or hañsé yó dorhás goijjé zibáye beca beci manúic mari félaiyé, héndilla beca beci insaniyotor hélafor bara lorai goríyóna Palestine Gazare toba gorí félai dé héndilla zimmadarore European Union torfóttun dawot diyé dé yián ekkán beci córmor de perecanir hotá buliyó hoiyé. Yián óiye dé ICC report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun Borma agagura 20 din hañsé foijjonto lorai bon gorí zaibo buli hoi elan gorí aileyó héndilla bóut salor bútore luksan óiye dé manúic ókkolore modot goríyóna military kanunore basai zaibolla buli muúmikká abbaró lagatar modé lorai gorí zaibo buliyó Military Council e elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla Bormar bútore hátiyar dóijje dé dai, eino maham edde NUG r PDF edde, héndilla aró KNU dai torfóttun 1 mac hañsé foijjonto lorai bon goríyóna decóitta ókkolore modot gorí zaibo buli hoi elan gorí aileyó héndilla military ye bútujja beca beci plane loi hámla gorí aiyé dé yián obor decótte beca beci perecani lage dé héndilla mamala gorér buliyó KNU de héndilla military hélaf hátiyar dóijje dé daiye elan goijjé. Bormar bútore búsalor zoriya luksan óiye dé héndilla manúic ókkolore modot gorí hefazot raká foré dé zagar modé decóittar uore abbaró hámla gorí zaibo buli hoi elan gorí aiyé dé híyanor modé military ye decóittar uore beca beci botnozor de héndilla ducmoni torika loi hámla gorér buliyó hoiyé. Yián óiye dé military report. Myanmar Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijje dé dai Rakhine Army torfóttun héndilla ARSA r uore bahana diyóna Arakan State or bútore Maungdaw, Buthidaung de Rathedaung de oinno cóoror Rohingya ókkolore óiya noiya mamala di target gorí zulum gorí aít fare buliyó Arakanor bútore asé dé Maungdaw de Buthidaung or Rohingya beci sintat de perecanit asé buliyó Arakan Times or modé report goijjé. Héndilla Maungdaw de Buthidaung area modé ARSA loi taallukot asé buli hoi elzam diyóna Mogor dai Rakhine Army ye noiya mamala diyóna gireftar gorí loi zar goi dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla añárar Rohingya ethnic minority r bútottin kessú Rohingya ókkole héndilla Mogor dai loi camil óiyona folonaye ARSA de héndilla oinno group ókkol gorér buli hoi taallukot asé buli hoi elzam di Rohingyare zulum gorér dé híyanot Rohingyar koume zater uore beca beci obor decótte perecan lage de héndilla Mogor dhair fúañti sáñti aiyé de híyanot Rohingya center modé asé. Ehónor thaimor modé Arkanor bútore asé de Rohingya ókkol hána no far, dabai no far, héndilla beca beci toklifor halotot zindigi hára foredde. Hén halotor modé yó Rohingyare nizor zate zulum goredde yián beci sinta lager buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar Report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.